Benjamin Netanyahulla bóliyoré zobordós sendafra gorér Israilor mazé ze hodún pablik asé ítara. Ítara hoitó saádde ki Benjamin Netanyahuttu larái gorí goríyoré nacá boni giyói. Étolla bóliyoré Benjamin Netanyahu honó ottór mazé laráire estop goríbolla bóliyoré nasár. Azi óilde 4 Me 2026, din óilde cómbar. Aziyar riport mutafek yián zana zadde, giyéde haliyalótiyoré Israilor mazé zobordós sendafra gorér Benjamin Netanyahu adde Donald Trumpolla bóliyoré. Ek Iranor mazé estraik nogoríbolla bóliyoré sendafra gorér, ek Lebanonor mazé ze eggúa Israilor torfóttu ehón larái solér, íbaré zari norakíbolla bóliyoré sendafra gorér Gazar uore yó. Israili ze hodún manúic asé ítara hoitó saádde ki Benjamin Netanyahuttu laráir uggúa edikcon boni giyói de, laráir uggúa nacár adot boni giyói de. Benjamin Netanyahuttu larái nogoillé ocánti lage, étolla bóliyoré Benjamin Netanyahuye laráire nacá banai félaiyé. Zen tará sendafra gorér ítara hoitó saádde ki ibá Benjamin Netanyahur polosi larái. Pro war polosis larái hoitó saár. Kiyá? Benjamin Netanyahu ziyólottu korapcon, ze hodún Benjamin Netanyahur uore kes asé, kes íinottu neelibólla bóliyoré larái iín gorér hoitó saár. Étolla bóliyoré decóitta maincé hoitó saádde ki Benjamin Netanyahuttu larái iín goríyoré adot ói giyói de, nizor lafólla bóliyoré. Onorá toó hoói faró Benjamin Netanyahuye yiántu Lebanon loiyoré ceasefire goijjé. Ceasefire gorónor fore ammáttu ódode Lebanonor uore etek gorá cúru goijjé. Onorá yiáno hoói faró de Benjamin Netanyahuye Gazar loiyoré ceasefire goijjé. Ceasefire gorónor fore yó ódode Gazar mazé West Bankor zekkán elaka asé yíanor mazé kobza gorát asé. Onorá yiáno hoói faró de Benjamin Netanyahu adde Israilor mazé ze eggúa difens ministar asé, íbaye yián foijjonto hoóilde, ossé zodi US ottu añára zodi ammattú óthar faidde óile, USA ye zodi añáráre fáisala dedde óile, añára Iranor uore ammattá larái cúru goríbolla bóliyoré, air strike goríbolla bóliyoré redi así. Tóile yían loiyóre onorá ki buzór? Itaráttu cób cómoi laráir mazé táite táite adot ói giyói. Ziyánor zoriya am manúic mori zagói, itarár hókumotóttu honó lussán adde honó gunári nái. Tóile étolla becá-becí espárt ókkolé ki hoitó saá, Benjamin Netanyahu e larái iín goré dé kiyá, nizor uore hodún ze kes asé, kes iínor mazé thaim diya noforé fán. Cúkuriya, aziyar bídiyo eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.